Saya akan membacakan cerpen yang berjudul Bulan Sabit dan Kekasih. Bulan sabit tak pulang ke peraduan. Ia merenggut ketika matahari mengibaskan cahaya dalam sebentak kibasan rambut. Senyumnya yang sempurna di langit gelap gulita seketika sirna ditelan jingga. Aku kasihan melihatnya, maka kupikir sebaiknya ia kuambil saja. Kusimpan bersamaku sampai nanti senja tiba. Aku berbisik sambil menaruh bulan di bawah bantal dengan sangat hati-hati. Sebenarnya aku ingin menaruh bulan di bawah dipan, tapi takut ketahuan. Kamarku ini gelap sekali, hanya ada cahaya yang masuk lewat jendela dan pintu teruji. Kadang bisa lebih terang dari hari ini. Hanya jika seseorang masuk mengantarkan makanan dan obat-obatan, mengganti spray, atau menggantikan bajuku. Jadi kalau bulan kutaruh di bawah dipan, akan ada cahaya yang berpendaran. Seseorang nanti akan masuk dan melemparkannya keluar seperti sampah yang busuk. Tapi tidak, kau aman denganku, kau aman. Kuusap bantal kumal dengan tanganku yang aku yakin tak kalah kumal. Kuusap dengan penuh kasih sayang yang bahkan sekecil debu pun tak kurang. Aku sangat berharap ia betah berlama-lama di sini, menemani sepiku yang sering tak dapat kuatasi. Sejak kau pergi, sejak mereka membawa kemari, sejak sajak-sajakku kemudian mati. Kau adalah ibu bagi aku yang seorang pujangga. Dari rahimmulah terlahir miliaran kata. Ku cari satu-satu, ku bawa pulang dan ku seduh dalam kopi pahitku. Kata-kata itu tak lain hanya cinta yang berbunga jutaan warna. Harumnya ia semerbak rindu yang tak terpisahkan dari udara. Udara mesra yang menguap jadi awan, lalu jadi hujan yang membasahkan. Tidak akan gigil aku jika kau janjikan padaku setiamu. Kau bicara sembari gemetar bibirmu ketahuan. Kau kudapkan semalaman, namun sungguh sial, sebab rupanya kisah Romeo dan Juliet terus menggelinding sepanjang masa, mengelilingi anak cucu penulis hingga sampai pada kita berdua. Kau hanya seorang penyair saja, anakku tidak akan kenyang makan kata-kata. Hardik bapakmu ketika aku datang melamar. Aku tak menyerah meski akhirnya ditampar. Mataku terang bisa melihatmu berdiri di ambang pintu kamar. Ibu melarangmu keluar, tak mengapa aku bisa mengerti kenapa begitu keras bapakmu menjaga seorang anak perempuannya. Aku memberimu senyuman seolah berkata, aku baik-baik saja. Tapi darah yang mengalir di sudut bibir membuatmu berbicara sesuatu yang aku tak habis pikir. Bapak, kumohon izinkan ia menikahiku, aku yang tak lagi perawan. Gegelar suara bapakmu, gemetar tangan ibumu, sementara dadaku bak digempar oleh kata-katamu. Sejak kapan? Bukankah setiap malam kita hanya melihat bulan atau bermain hujan? Bukankah sejak kecil hanya aku lelaki yang kau harapkan? Apa yang barusan kau katakan? Kalimatku tercekik-cekik di tenggorokan. Bapakmu tak bertanya, ia tak bicara apa-apa, ia hanya mengambil bulan yang sejak lama ia curi dari langit dan ia sampirkan di pinggang. Ia tarik dari sarungnya bak seorang samurai menarik pedang. Kemudian kakinya menuju ke arahmu, tangan berbulan sabit diangkat lebih tinggi dari kepalamu, dan belas pekik ibumu nyaring menyaksikan kepalamu terguling. Aku tak sanggup, aku tak kuat menahan amarah yang sejak tadi mendidih meletup-letup. Ku kosongkan bapakmu, ku rebut bulan sabitnya, ku pancung kepala mereka berdua. Sekejap saja, bulan sabit yang lama hilang dari langit kini ada di tanganku. Di tangan seorang pujaga yang baru saja menebas dua kepala. Namun ku sebut kuat-kuat,
Bulan ku genggam kuat-kuat. Aku tahu sebenarnya bulan ku kembalikan, tapi aku tak berniat memulangkannya. Ku biarkan saja awan jadi mendung dan menangis meraung-raung. Bulan tak akan kuserahkan, akan kusimpan entah sampai kapan. Kenang-kenangan bahwa pernah seorang pujangga untuk pertama dan terakhir kalinya melawan selain dengan kata-kata. Ku bawa diri bersama bulan yang telanjang tadi. Hujan badai ku tempuh sampai di tengah jalan desa ini. Lalu ku biarkan saja diri kuyup bersama lurah kenanganmu dari surga. Aku bisa merasakan ia berhasil menebus rambut hitamku hingga merobek kepalaku yang membungkus batok gelap kepalaku. Lalu batok itu kulubangi, membuat celah bocor yang sesuatu masuk ke dalamnya, bercampur dengan otakku, bersetubuh dengan liuknya yang rumit itu. Benihnya melahirkan kembali sosokmu yang abadi di kepalaku. Kau yang jadi bahan cerita untuk anak-anak cicak di langit, untuk anak-anak cicak di langit ruangan abu-abu, atau jadi lagu Nina Bobo untuk segumpulan semut yang tak mau berhenti mengunyah roti manisku. Cicak dan semut mengangguk percaya ketika ku ceritakan pula bahwa waktu itu orang kampur berhasil mengambil bulan dariku dan mengembalikannya ke langit. Mereka tidak tahu aku rindu pada kekasihku. Ku cari bulan dengan sejuta cara dan alasan, takkan kembalikan agar turun hujan hingga aku dan gigilku dapat mengenang kasih kita yang berlarian.